Namhlanje ngunyaka wamashumi amabini anethoba sehlayo isiganeko sokugawulwa kwabaxhasi be-ANC eBhisho ngo-1992. Umngcelele we-ANC owawukhokelwa ziinkokheli eziquka umfi Chris Hani, Tshwete noMongameli Cyril Ramaphosa usuke eQonce kusiyiwa kwibala laseBhisho kunyanzeliswa ukuba alahle esihlalweni lowo wayelawula ngebhunga lomkhosi kaNomgogwana wasesisikayi ngelo xesha uBrigadier Oupa Joshua Gqozo. Intatheli yethu abongile yantyisi zimase isikhumbuzo sanamhlanje sibanjwe kuqwalaselwe imiqathango ye-COVID-19 yaze yasiqulunqela le ngxelo nalapho abambe udliwano-ndlebe noPawulos Mantyi owasinda kweso siganeko sodubulo eBhisho ngomhla wesi-7 kuSeptemba ka-1992. Sibulise kuni studio kunyana kubaphulaphuli emakhaya siza ngqo kummandla waseBhisho nalapho kwenzeka khona ngolusuku intlekele nebizwa iBhisho Massacre. Ecamkwamde nayo omnye wathe wasinda kule ntlekele utata uPawulos Mantyi. Tata, sibulise kuwe. Namhlanje lusuku lwesi-29 kwenzeka le ntlekele. Ingaba unenkumbulo ezinjani? Inkumbulo endinazo wena msasazi zibhlungu kakhulu because kwakungemnandanga imatch esasize kuyo apha yayimatch yoxolo i-peaceful ngase ndibeke ngolo hlobo. But ke yaphela kungemnandanga sesidutyulwa apha mna ndadutyulwa apha eBhisho ndaqhawuka umlenze. So sikhumbula lo suku ke namhlanje labantu ababedutyulwe apha eBhisho, abanye bawa babhubha basoleka, abanye ke i200 yabantu yasinda. Ndikulo 200 yasindayo ke mna ke yonzakalayo apha eBhisho. Tata, ingaba urhulumente wenza ngokwaneleyo ukukhumbula olusuku ngoba siza minyaka apha kodwa ke impilo yona babantu abangamaxhoba abafana njengawo kunye naba bashiya kuthiwa zii-breadwinners ngokwasemzini, ingaba bona bohoye ngokwaneleyo ngurhulumente ngobona kwakho? Ewe, ndingatsho wena msasazi ndithi uyazama urhulumente ukusihoya kuba ke sisoloko sithetha naye iminyaka lena. Njengoba uyibala nawe usithi seyiminyaka ephaa ku-29 ngoku sisoloko sihlala norhulumente sixoxa njenge-families ii-families abantu ababhubhayo plus namaxhoba onzakalayo apha eBhisho. So urhulumente xa sixoxa naye uyasithembisa kuba uzasiphendula, though ezo zithembiso ke zingekazaliseki ncam kuba ke asikaziboni, kodwa ke siyazama uthetha nayo ukuba basithembisa uba bazawusiphendula. Njengoba nangoku sigqiba uthetha nomphathiswa wezehlala kahle human settlement uMrs Kukhunjulwa, naye simxelele ebeqala yena udibana nathi simxelele inhlungu yethu nezikhalazo zethu esinazo. Umke apha sezazi uba sikhalazela ntoni na singamaxhoba. Ukubheka phambili tata, ninqwenela kwenzeke ntoni? Ngoba ke kudala kwabekwa izithembiso, ingaba ithemba ninalo nini? Kuthe kwakhiwa esakhiwo sibizwa ngokuba iBhisho Massacre Commemoration Center, sanethemba kuba ke urhulumente usihoyile ngomisa kwakhe isakhiwo. Kangokuba nee-meetings zonke zethu esinazo ngoku siyekile uzibambela esithubeni, sizibambela apha kwindawo enesidima. Noko urhulumente uyazama, sinethemba into yoba xa esesimisile esakhiwo nezithembiso zethu esithenjiswa ngazo zizawuhamba zide zifane nesakhiwo sihleli kuso ngoku. Ndiyabulela kakhulu tata ngexesha lakho. Enkosi. Lowo nguPawulos Mantyi, nomnye olixhoba lale ntlekele yeBhisho Massacre, nomnye othi ubana noko urhulumente urhuqa inyawo ekufezekiseni izidingo zabo. Sizithathe ezintambo sizibuyisele kuni estudio.